السلام عليكم. كيف وعدتكم دوك غادي نديرو لا كوريكسيون ديطايي ديال ليكزارسيس الاول ديال الكالكول انتيغرال. دونك نبداو. قلنا هنايا سوا اي ايغال لانتيغرال دو 0 à pi sur 2 de x cos carré x dx et j égale à 0 l'intégrale de 0 à pi sur 2 x sin carré x dx. Premièrement, calculer i plus j. Donc, on a les indications, donc on a i plus j, on a 0 intégrale pi sur 2x cos carré x dx, j est plus l'intégrale de 0 à pi sur 2x sin carré x dx. Donc, on va appliquer la somme des intégrales. Donc, on va x cos carré x plus x sin carré x dx. Et là, je vais factoriser par x. On va cos carré x plus sin carré x dx. Et là, c'est 1. Donc, on va intégrale de 0 à pi sur 2 x dx. La primitive de x, on donc il y a x au carré sur 2, mais bien 0 pi sur 2. Donc on va نخرجوا هذيك 1 demi, نديرو هنا 1 demi, ونديرو هنا x au carré pi sur 2, mais bien 0 حتى pi sur 2. Donc, on va obtenir 1 demi. On a pour x égale à pi sur 2, donc on va obtenir p au carré sur 4 moins 0. Donc, finalement, on va obtenir p au carré sur 8. La deuxième question, i moins j. Donc, on va retenir i moins j, c'est l'intégrale de 0 à pi sur 2x cos carré dx. Et on a moins l'intégrale de 0 à pi sur 2x sin carré x dx. Donc, c'est l'intégrale de 0 à pi sur 2 x cos carré x moins x sin carré x, et on a dx. Donc c'est l'intégrale de 0 à pi sur 2. Je vais factoriser par x. Ça fait cos carré x moins sin carré x dx. Donc là est égal à l'intégrale de 0 à pi sur 2 x cos carré x moins sin carré x qui est comme la vidéo les indications. Donc c'est cosinus de 2x. Cosinus de 2x, il y a cos carré x moins sin carré x. Donc on a ça fait dx. Oh, on a bien sûr, là je vais utiliser l'intégration par partie. Donc qu'est-ce que je vais faire? En gros, on pose. Bien sûr, on a là u prime. U prime de x égale à x, sinon on a x au carré sur 2. Donc là, il va être multiplié. Donc le calcul est très lourd. Donc là, on va u prime de x, on a cosinus de 2x. Je vais et v de x est égal à x. Je vais dériver à alors, عندي لا بريميتيف ديال هذه، دونك غنقولو u de x شنو هي؟ دونك هي 1 demi sinus de 2x. شفنا هادو لي بريميتيف ديال لي فونكسيون تريغونوميتريك. دونك سي جو ديريف هادي، دونك لا ديريفي ديال هادي كنديريفي هادي، دونك هي 2 فوا 1 demi دونك مشات في الديريفي ديال سينوس في هاد لو نوم، دونك هي كوسينوس دو 2x، دونك هي هادي. اي v' de x est égal à la dérivée de x, donc c'est 1.
Ce qui implique que ناخدو تاني اي موان جي نعاودو نكتبوها. دونك هادي غتعطيني هي لانتيغرال باش نعرفو نكتبو لا فورمول ديال لانتيغراسيون باغ بارتي. وغتولي هادي سي يو بريم دو اكس في دو اكس دي اكس، حيت عندي يو بريم دو اكس هي هادي، دونك هي هادي، و في دو اكس هادي هي اكس، دونك هي هادي. دونك انا جابليك لا فورمول دو لانتيغراسيون باغ بارتي. دونك غتعطيني يو دو اكس في دو اكس من 0 حتى بي سور 2 موان انتيغرال دو 0 ا بي سور 2. هاد البريم كيدوز هنا، دونك كتولي يو دو اكس في بريم دو اكس دي اكس. دونك هنا غتعطينا سيدي يو دو اكس شنو هي؟ هادي يو دو اكس هي ان دومي سينوس دو 2 اكس في دو اكس هي اكس، دونك غتولي اكس سور 2. دونك هادي غتولي اكس سور 2 سينوس de 2x ما بين 0 p sur 2. Voilà, donc on dit u de x fois هذه، donc on dit x sur 2 sinus de 2x moins l'intégrale de 0 à p sur 2. u de x شنو قلنا؟ سي 1 demi، donc غتولي هنا عندي هنا 1 demi غتخرج هنايا. v prime de x سي 1، donc هذه مشات غتولي 1 demi sinus de 2x dx. ونكملو هنايا. دونك il est égal، عندي هنايا pour x égale à pi sur 2، دونك عندي x égale à pi sur 2، دونك غتولي هنا sinus de pi، دونك sinus de pi حنا كنعرفو sinus de k pi égale à 0، دونك سي 0 pour x égale à 0، دونك سي 0، دونك هادي كلها مشات 0، دونك نقول هادي سي 0. دونك شنو بقات لينا؟ بقات لينا سيدي موان ان دومي. البريميتيف ديال هادي شنو هي؟ دونك غنديرو هي موان ان دومي كوسينوس دو 2 اكس ما بين 0 حتى بي سور 2. مبقاش هنا لا بريميتيف ديال هادي سي جو ديريف هادي، دونك لا ديريفي ديال كوسينوس دو 2 اكس هي موان 2 سينوس، دونك موان 2 سينوس موان 2 سينوس مع هادي، دونك سا فا مو دوني سينوس دو 2 اكس. دونك هنا خرجوا هاد موان ان دومي موان ان دومي، دونك غتولي عندي هنا ان كار بور مو فاسيليتي لو كالكول. دونك غتولي عندي ان كار ندير هنا كوسينوس دو 2 اكس ما بين 0 و بي سور 2. دونك il est égal ان كار pour x égale à pi sur 2، donc pi sur 2 غتولي عندي هنا سي كوسينوس بي موان كوسينوس دو 0. دونك غتعطيني ان كار، عندي كوسينوس دو بي سي موان 1، كوسينوس دو 0 سي موان 1، موان 1 موان 1 دونك سي موان 2، موان 2 sur 4 donc il est moins 1 demi. Voilà. On nous a troisième question. Bien sûr la troisième question donc elle est là. Donc on a donc il y a un système les inconnus ديالو هي i et j. Donc عندي هنا on nous demande de calculer j. On a alors i plus j plus i moins j est égal à d plus d, donc c'est p au carré sur 8 moins 1 demi. Ce qui implique que on نحيد les parenthèses هادشي كتعرفوه plus j moins j donc c'est 0 et plus i donc il غتولي 2i donc غتعطيني 2i est égal p au carré sur 8 moins 1 demi, donc ce qui implique que i قسم هادي على جوج وخرج حتى على جوج، donc p au carré sur 16 moins 1 quart، donc هادي هي i. Voilà. Pour calculer تاني هادي i نديرو تاني i plus j moins i moins j، donc هادي غتعطيني سي p au carré sur 8 plus 1 demi, c'est moins, non, implique que عندي تاني هنا نحيدو لي بارونتيز i plus j moins i plus j
Donc c'est P au carré sur 8 plus 1 demi implique, donc on a plus et moins une chaise, on va les 2J. Alors 2J c'est P au carré sur 8 plus 1 demi. Donc je divise par 2. On va obtenir P au carré sur 16 plus 1 quart. Voilà. Donc كنكونوا كملنا هذا l'exercice هذا ديال calcul des intégrales. Donc غتنتظروني ان شاء الله في البروشين فيديو باش نديرو لا كوريكسيون ديال l'exercice الثاني ديال لي سويت نيميريك. دونك بون كوراج، تبارك الله عليكم.